Kali ini saya berada di suatu tempat di mana tempat ini berlokasikan di Kabupaten Bulukumba. Sekarang saya berada di lokasi yang katanya menurut warga sekitar sering sekali terjadi penampakan makhluk astral. Contohnya di tempat saya sekarang di bekas tempat pemecah batu yang terbengkalai. Oke, ikuti terus penelusuran kami bersama saya dan tim Langkah. Oke teman-teman, sekarang saya sudah berada di tempat pemecah batu ini. Ini gudangnya sudah tua ya, sudah karatan. Dan ini mungkin belum sering ya. Terpisah. Gak usah. Inilah katanya sering terjadi penampakan di tempat ini. Entah itu penampakan anak kecil atau kuntilanak. Dan mungkin lebih bagusnya kita mengundang narasumber untuk lebih tahu lokasi tempat ini, ya, bukan apa saja yang terjadi di tempat ini. Oke, kita tunggu narasumber dulu. Ada Bapak Edi di sana. Sekarang kita sedang bersama dengan narasumber yang mengetahui banyak hal tentang lokasi tempat ini. Dengan siapa? Edi. Dengan Bapak Edi. Sepengetahuan Anda, kejadian apa yang pernah terjadi di lokasi ini? Kalau kejadian di sini kata masyarakat di sini memang sering terjadi hal-hal mistik. Ya, sering terjadi hal mistis. Contohnya seperti apa itu? Ya, sepertinya sering munculnya sosok yang kayak ular besar. Oh, pernah muncul sosok ular besar di lokasi ini? Ya, di lokasi ini. Terdengarnya suara anak kecil. Suara anak kecil itu anak kecil yang gaib? Ya, yang gaib. Sosok yang tidak terlihat. Masa di dalam rumah ini. Oh, di dalam ruangan ini? Iya, dalam ruangan ini. Iya. Itu sangat sering terjadi atau sesekali saja? Ya, sangat sering. Itu sangat sering ya? Iya. Luar biasa sekali pemirsa. Ternyata di lokasi ini sering muncul sosok ular besar dan suara anak bayi. Ya, biasanya di sini kan kadang Ya. yang punya empan di sini biasa masuk di sini. Masuk ke sini. Kasih minum sapinya. Masuk ke sini kasih minum sapinya. Tapi kadang dia tidak tahu jalan pulang. Oh, dia masuk ke sini tapi tidak di saat dia mau kembali, mau keluar dari lokasi ini, dia tidak tahu. Ya, tidak tahu jalan keluarnya. Ceritanya dia ini dibingungkan. Ya, mungkin dibingungkan sama penghuninya. Oh, dibingungkan sama penghuni lokasi ini ya. Iya. Oh, pemirsa, ternyata ada fenomena yang seperti ini yang pernah terjadi di sini. Baiklah pemirsa, kita telah mendapat informasi dari narasumber kita Pak Edi. Sekarang kita akan melanjutkan penelusuran kita di lokasi bagian sana ya. Lanjut. Baiklah, saya akan melanjutkan penelusuran bersama Ikar. Kita akan menuju ke bagian sana. Di sini sepertinya lapangan ya, atau apa? Ini ada pohon. Pohon asam. Terlihat sudah cukup tua. Oh, di sana ada bangunan apa ini? Coba kita lihat. Coba kita. Di sini ada bangunan yang. Oh. Mana? Ya, bangunan ini Mungkin terlihat seburan dengan ini. Karena ramah satu tempat. Tapi sudah tidak ada akses menuju
bangunan ini. Semua setelah dipenuhi oleh tumbuhan liar. Mungkin di sebelah sana. Oke teman-teman, malam hari kita akan menelusuri tempat ini. Apa saja yang pernah terjadi di tempat ini, gedung kecil ini ya. Ya, ya, ya. Kecil-kecil tapi kayak gimana ya? Seram sih. Terdapat aura yang cukup suram yang ada di sini. Sangat sunyi, sepi. Ya, bagaimana menjelaskannya? Oke. Nanti malam kami akan melanjutkan penelusuran Di tempat dan ini. kita akan masuk ke sana. Ikuti terus penelusuran kami hanya di Langkah Misteri. Pemirsa, tadi saya dan tim telah ingin mengakhiri penelusuran pada sore hari ini, tetapi ketika saya jalan keluar saya menemukan sebuah kolam. Saya tidak tahu apa namanya ini. Apa ini Pak Rudi? Ini salah satu kolam yang peninggalan tempat pabrik nikel dulu. Oh, Ini kata masyarakat sini iya. sering menempatkan sesosok ular bermahkota di kepalanya. Oh, mungkin sesuai kata narasumber kita tadi bahwa pernah muncul sosok ular besar di lokasi ini. Mungkin di sini ya Pak Rudi. Iya, di sini. Iya, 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 iya. Baiklah pemirsa, kita akan akhiri video ini pada sore hari ini. Kita akan lanjutkan penelusuran bersama tim Langkah Misteri pada malam hari. Jika Anda memiliki rekomendasi tempat yang menurut Anda menyimpan misteri mistis, silahkan tinggalkan komentar pada kolom komentar. Tim Langkah Misteri akan melangkah ke tempat tersebut. Ikuti terus langkah kami bersama tim Langkah Misteri.